Haia fi di Gwanno, dwi'n astudio Nyrsio Iechyd Meddwl yn Aberystwyth. Dewisais i astudio y cwrs Iechyd Meddwl Nyrsio yn Aberystwyth, oherwydd dwi'n llun wedi stryglo gyda iechyd meddwl. Dwi'n un o'r rei lwcus i gallu ddod allan ono fo, ac o'n i jyst eisiau bod yn rhywun oedd yn gallu helpu rhywun yn y dyfodol. So nes i ddewis i astudio yma achos nes i ddod yma am diwrnod agored, a be wedi denu fi yma mwy na'n byd oedd y ffaith oedden ni'n gallu cymryd amser i mynd i'r shed wyna, ac oedden ni'n gallu gweithio yn agos at y cymuned ffarmio, a ma' hwnna'n meddwl lot i fi, achos dwi o cymuned ffarmio'n hun. Dwi'n mwynhau yr agwedd, mae'r grŵp mor agos at yn gilydd. Mae'n neis gwybod bod gennych chi rhywun i droi ato hyd, achos ydych chi gyd yn mynd trwy un neu pen yn un adeg. Hyd yn hyn, fy hoff modiwl yw deall yr corff, ond dwi wedi mwynhau gyd o'r modiwl da ni wedi bod yn astudio, ond hwn yw'r ffenfyn, achos mae'n dangos yn chi faint mae yr iechyd y corff yn gallu effeithio iechyd meddwl. Fy hoff offer yw dau simulation mannequin. Dwi'n hoff iawn yn wastad, mae gen i fo mor gymaint yn mynd ar hyn o fo. Mae puls, mae'n gallu anadlu, mae'n gallu bob peth, chi'n gallu tynnu glaif arno fo, ond amazing. Ein fel ysy mor cefnogol, maen nhw mor personol, maen nhw'n dod i nabod chi fel y person da chi yn, a maen nhw'n cymryd yr amser i deall fel unigolion. Dwi wedi mwynhau gallu rhoi pigiad i rinchau sydd ddim yn go iawn, a efo ddysgu fi lot, a ymlacio fi fynd allan a gallu dechrau neud o yn lleoliad fi. Fy nghyngor i rywun sydd dewis i astudio Nyrsio yn Aberystwyth yw just cael amdano fo. Newch chi just enjoy, newch chi joio fo mor gymaint, a fydd o just yn grêt.